letnin 14 tuber 2019, anda ad d-nawi ɣef wayen i d-yufraren neɣ i d-yerran lwelha n yeɣmisen n waddal neɣ la presse sportive, gar-asen akka tettwalim Le Buteur akked La Compétition, akka tettwalim la revue de presse akka ixdem-awen-tt-id, yebɛed umkan ansa, beɛd ɣef les bases, donc ad neqqim kan daxel n umkan i studio, ad neqqim i studio, anda ad wen-id-awiɣ la revue de presse akkin. Le Buteur, Le Buteur yewwi-d ɣef Crif Lmellal i ixedmen ɛla ḥsab-is yiwet n temlilit s lɛejlan akked staff technique, anda akka d-yekteb, yenna-yak, réunion, après sa réunion d'urgence avec le staff technique, avec le staff, donc Mellal calme le jeu. Ɛla ḥsab-is, yenna-yak, Velud et les joueurs ont toute ma confiance. Personne n'a dit que nous étions invincibles. Il n'y a pas le feu. On est à peine à la sixième journée. Ɛla ḥsab akka i d-yewwi Velud. Ad nuɣal ɣur-s, ar wayen d-yenna Le Buteur. Umbeɛd, les pages intérieures, anda yewwi-d ɣef Juma, yenna-yak Juma, il est d'attaque, Belaïli sera écarté. Donc Juma ad d-yuɣal ad ilɛeb. Ula d Compétition, akka tettwalim dakini, ula d Compétition, yewwi-d presque le même titre, yenna-k Mellal calme le jeu. Voilà. Il n'y a pas le feu, akka t-id-yekteb dakini, donc Crif Mellal, à la une, le journal akini, yusawen akk ya, bac ad d-rren lwelha, le journal akini, yenna-k même le Jumbo Jet a perdu à Chlef. Ɛla ḥsab akka i d-yenna Crif Mellal, i t-id-yewwi weɣmis Compétition n wass-akini n letnin 14 tuber 2019. Yenna-d diɣen Velud a ma confiance et mon soutien, axaṭer aṭas n wid i d-yettawin ussan-akini awal ɣef Velud, nnan-ak waqila ur yessaweḍ ara ad iremplasi Dumas akken iwata. Donc voilà d acu i d-yewwi à la une le journal Compétition. Le journal-akini wwin diɣen ɣef temlilit n Lezzayer akked la Colombie, comme daki Compétition, yenna-k Lille, ville algérienne par excellence. Donc voilà. Ass-agi, yenna-k les billets ont dépassé les 130 euros, wakini yeẓra belli ɛeddan 200 euros. Voilà. Dakini diɣen, Kazoni Derby, verdict aujourd'hui. Ɣef temlilit-nni n Lmuludya n Lezzayer akked l'USMA, akka teẓram l'USMA ur d-tqeddem ara iman-is ar stade 5 juillet, donc ass-akini la commission de discipline ad d-tini ma yella ad ruḥen les points-akini i l'USMA neɣ xaṭi. Umbeɛd dakini, donc, yewwi-d dakini, l'USMA, c'est la grève de Bichy, cela fait des mois que les joueurs n'ont pas été payés. HU, il ne faut pas utiliser l'USMA pour régler ses problèmes. Voilà, les Verts, voilà, d ay d-yewwi dakini, les Verts enflamment Lille. Voilà, Guedjura, Belmadi et l'entraîneur, le grand frère et notre capitaine. Donc, ad nwali, ad nuɣal Le Buteur, d acu i d-yewwi les pages intérieures ɣef la JSK, akka tettwalim dakini, donc, Mellal provoque une réunion d'urgence avec le staff technique, umbeɛd yenna-ak dakini, yenna-ak Mellal exige la totalité des points face au CSC, yiwet n temlilit ara d-yilin ass n 23 octobre akini i d-iteddun. Dakini, les joueurs et le staff ont toute ma confiance, i d-yenna Crif Mellal, ɛla ḥsab Le Buteur. Tzemrem ad teɣrem l'article akini, donc, Le Buteur, d acu i d-yewwi, yenna-ak la défense dakini, 11 buts encaissés, toutes compétitions confondues. Les matchs ineggura i telɛeb la JSK, encaissé 11 buts. C'est beaucoup, c'est beaucoup, c'est beaucoup, c'est beaucoup. La défense, l'éternel problème. Voilà, dakini tout pour récupérer les blessés, gar-asen yella, amek i s-qqaren, Tizi Bouali, akked diɣenni Ḥamrun, Ḥamrun imi ixuṣṣ ussan-akini tarwit berwi di l'attaque. Akked diɣenni Juma, Juma il est opérationnel, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi Le Buteur. Anda diɣenni yenna-d son retour sera progressivement, se fera progressivement. Il fera partie des 18 contre le CSC, c'est-à-dire ad yeddu ar dinna, ar winna. Ma d Velud, yenna-k la tactique-ines waqila ad d-yuɣal ar 4-4-2. Voilà. Donc, yewwi-d diɣenni ssebba acuɣef Lɛurfi ur ileɛɛeb ara, reprise des entraînements tameddit akini, neɣ azekka, azekka tameddit. Umbeɛd, il y a un match amical pour les moins compétitifs en vue. Voilà, d waki, d aya akk i t-id-yewwi Le Buteur, ma tebɣam ad teẓrem. Ad nuɣal ar compétition, d acu i d-yewwi les pages intérieures ɣef la JSK. Yewwi-d ɣef Crif Mellal, akka, toute une page ɣef Crif Mellal. Voilà, akka tettwalim, anda i d-yenna Mellal calme le jeu, calme le jeu, calme le jeu. La défaite est amère, mais il n'y a pas le feu, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi. Yewwi-d ɣef les supporters-nni i d-iqerben ar, amek i s-qqaren, le bus, la JSK, yenna-k c'est regrettable que certaines personnes n'attendent que des faux pas pour semer la pagaille. Yenna-k les supporters doivent être toujours derrière leur équipe et on leur promet qu'on fera tout pour les rassurer. Et donc, ilaq ad teḥbes akini. L'attaque ne répond pas depuis le 14 septembre, 8 jours pour préparer le CSC. Voilà, 2 jours de repos. C'est vrai, les joueurs de la JSK passent les entraînements. On pose la question, on pose la question i Dumas, ma yella ayen akini ad iṭewwel aṭas ixeddmen les entraînements, nna-yas trop d'impôts tue l'impôt, trop d'entraînements, ça crée des problèmes. Voilà, donc, wikini i wen-id-wwiɣ, tanemmirt-nwen imi d-teddam yid-neɣ, tessawḍem ar ssaɛa 11 tiswiɛin. Tanemmirt-nwen, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Iḍelli ur nexdim ara l'émission parce que lliɣ ara sur place pour faire l'émission. Ass-agi, ncallah, ad d-nuɣal avec une émission neɣ azekka. Surfet-aɣ ma nweɛɛa, ma ur nweɛɛa ara, melmi nweɛɛa ad d-nuɣal ad nexdem les émissions-nneɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.